Quinioù a vrovigouden. Aozennoù evit daou ugent anterkant quin. Ur kilo bleud gwiniz. 200 gram sucre. 4 vi. 1 litra da kard lez. Daoust a hadik gwell boulanger diseret, ur zaladennaouer uel a war, ar baz a c'hall daou gementi. Aouz. Lakit ar goel e-barzh ur banne lez. Lakit a goste, 4 melen vi a 3 gwen vi. E-barzh ur saladennaouer braz, meskit a 4 melen vi gant ar sukr. Ouzhpennit ar bleud. Diskennit a litrad lez e-barzh ar baz. Goustadik kuit d'ober poulout. Ur wech me o diboulout ar baz, ouzhpennit ar gwell. Meskit en dro. Lakit an torchouer war ar saladennaouerat, a loskit anezhañ an ul lec'h tomm evit teir pe pider eur vez. Amzer d'ar baz goin. Pider eur vez goude. Savit an 3 gwenouи en er. Ouzhpennit ar gwenoui e-barzh ar baz, dousik, kuit da deri anezho. Poaza. Leunit ul loa bod gant ar baz, a grit trip e bevar ront bihan war ar bilik. Gortozit un tomm, a troit an ehe. Poazet din, sachi warli neuze.